Vale, antes que veas el unboxing de hoy, quiero que sepas que al final del vídeo tienes todos los cupones de descuento que te ofrezco y el precio final del producto. Vale, chicos y chicas, en este vídeo os vengo a enseñar este maravilloso teclado gaming de HP también, ¿vale? Switches rojos, ¿vale? Mecánicos, es full mecánico, nada de medio, no sé qué, ni mierdas, nada. Customizable y tiene retroiluminación también. Eso sí, dice que es RGB, pero en verdad cada switch es de un color, ¿vale? Por ejemplo, esta zona es todo azul, esto es rojo, esta zona no puede cambiar a otro color. Son todos, en plan, los colores siempre son los mismos, pero está brutal, ¿vale? Porque combina todos los colores y queda muy bien. Luego nos dan un cable también de audio, ahora lo veréis. Y, como veis, es español, ¿vale? España, que tiene la ñ y la y, ¿vale? Abrimos. Ya lo he abierto, ¿vale? Pero esto venía todo perfecto. Aquí nos traen el cable de los altavoces estos viejos, de los ordenadores estos viejos que tenían un cable para micrófono y un cable para altavoz, ¿vale? Y estos los metes en tu ordenador y este lo metemos así, ¿vale? ¿Vale? Muy bien. O si tienes un ordenador nuevo, pues lo metes directamente este y el USB, ¿vale? Sacamos el maravilloso teclado. Comentar, si lo compramos de la página original de HP en España, tenemos 2 años de garantía. Aquí lo pone, warranty, 2 años, ¿vale, chicos? Muy importante, guardarlo todo, por si acaso, el albarán o lo que tengáis. Si lo habéis comprado de Corte Inglés, que me parece que también se puede comprar, no os lo recomiendo porque os voy a dar un código de descuento en el que podéis comprar el mousepad de mi anterior vídeo y este teclado por un precio, vamos, impresionante. Aquí tenemos las muñecas, como se diga, lo mismo, HP. Esto se conectaría, esta la conectaríamos directamente aquí abajo. Es muy fácil de conectar, la verdad, no cuesta. Ya estaría conectado. Sí que es verdad que lo puedes levantar y esto es como que gira, da igual, la verdad. Y aquí teníamos esto para poder levantar y cerrar. ¿Vale? Luego también teníamos esta opción para el cable, que muchos ordenadores molesta. En vez de meterlo por el del medio, lo podemos meter por el este o este, ¿vale? Por si tenemos la entrada de USB a la derecha o a la izquierda, para que no nos moleste tanto, ¿vale? Lo mismo, muy bonito. Luego decir que esta placa que vemos aquí es de un plástico muy duro, no es el mismo material que el de las teclas o de otras cosas, es muy duro. Luego, botones para desactivar micrófono, volumen, menos volumen o más volumen y mute. Vamos a encenderlo, que es lo que estáis esperando, ¿vale? Este cable lo dejamos para acá. Y vamos a encender el teclado. Vale. Lo mismo, brutal, ¿vale? Al conectarlo al Windows o al Mac, es válido para los dos. Te pide una simple que toques una tecla, ¿vale? Creo que era esta. Y ya está, ¿vale? Luego, tiene varios modos de personalización. Bueno, sí, primero recalcar que si tocamos la tecla FN, podemos configurar más o menos todas las teclas. Aquí, como veis, podemos iluminarlo más y nos dice que ya está al máximo, o bajarlo más y apagarlo y ya está al máximo, ¿vale? Encendemos al máximo. Luego estas dos nos sirven para, toclamos TKFN y esta tecla, cambiamos el modo de iluminación. Y ahora sería con esta tecla y esta tecla, ¿vale? Darle más velocidad, como veis ahora se encienden y se apagan más rápido o menos. Otro modo sería, tocamos otra vez, cualquier tecla que toquemos, se enciende y se apaga. Lo mismo, tocamos FN y estas si queremos que se enciendan más rápido o en plan que tarden más en apagarse o que tarden menos. Siguiente modo, ¿vale? Este es al revés, se apagan al tocarlas. Siguiente modo.
impresionante. Impresionante. Este me gusta mucho, tío. Parece que estés aquí en la disco, tocando el teclado, ¿vale? Vale, esto es lo mismo, solo que se enciende una línea entera, ¿vale? Lo mismo, pero solo se enciende un círculo, más o menos. Se van encendiendo teclas al azar, ahora ya no interaccionas con él. Lo mismo, bajamos velocidad y podemos subir. ¿Vale? Como veis se enciende más rápido. Lo mismo, olas, ¿vale? Como lo podéis ver. Esto es lo mismo, se apaga y se enciende, no puedes interactuar con él. Olas pero de arriba abajo. Este también mola mucho, o sea, es muy raro. Lo mismo. Y ya estaría. ¿Vale? Me mola mucho, tío. Pues eso. Este sería la review, ¿vale? Poco más que añadir. Ah, este teclado sí que es verdad que vale bastante dinero. Bueno, es una calidad media, ¿vale? Más o menos. No es un Razer, pero tampoco es uno de los chinos, ¿vale? Está más o menos en el precio. Ahora os enseñaré los precios y los descuentos que os he dicho. Y os quiero enseñar el teclado que tenía yo anteriormente, también full mecánico, porque yo no voy a ir comprándome medio mecánico y medio de estos de... como los de Apple, ¿vale? Esto es más para trabajo y esas cosas, ¿veis? Los switches no se ven casi, está bonito. Estos son de otro... es otro funcionamiento, que no me acuerdo cómo se llama, pero bueno, estos son mecánicos, ¿vale? Aquí podéis ver los switches, mirad lo altos que son, ¿vale? Funcionan como con una suspensión que te ayuda al tú apretar, la tecla sube directamente, no tienes que hacer nada, ¿vale? Es mucho más rápido de escribir. Y además la velocidad que tiene en cuanto a poder utilizar más teclas a la vez. Vale, ya me estoy liando. Aquí ya en lo siguiente os voy a enseñar los cupones de descuento y lo que me costó finalmente, lo que viene siendo la alfombrilla y el teclado en conjunto, para que lo veáis los dos a la vez, ¿vale? Ha bugueado el audio de la grabación, pero bueno, os lo digo. La alfombrilla está a 22 euros. Ahora mismo con un ahorro de 13 euros ya incluido por la página, ¿vale? El teclado, a ver si le da ya. Vale, está a 80 euros con un ahorro ya de 13 euros por la página. ¿Vale? Cogemos, vamos a la cesta. ¿Vale? Y como veis el total sería de 101,98 euros. Vamos, 102 euros. Lo cual ponemos el código ACC30 y no le vamos a aplicar código y sería un código de 30% de descuento. ¿Qué pasa? Que este código no te lo da ni una página web ni nada. En plan, yo lo sé porque hubo un momento que en la página de HP te lo daban como para una oferta, ¿sabes? Para que lo utilices como una oferta. Pero ya no lo he vuelto a ver en ningún lado. Porque me he acordado del código y por eso lo he puesto, pero vamos. Eso. Tendríamos este descuento y lo podemos utilizar en cualquier accesorio. Por eso es ACC, porque es accesorio de ordenador, ¿vale? No solo es para este teclado y para esta alfombrilla. Vale. Ah, y eso, y como veis, si lo quitamos, vemos que nos cobrarían 5 euros de envío. Pero tampoco sale tan mal, porque se quedaría en 20,40 y gracias al código que os he dado, sale al mismo precio que si te lo compras sin el código y sin el envío incluido. En plan, a 22 euros estaría antes. ¿Sabes? Si te lo hubieras comprado sin el código que te he dado, te saldría a 27 euros, porque sería 22 más 5 euros de envío. Y ahora te sale a 21 con el envío incluido y con el código promocional. Aquí tenéis los cascos que estoy utilizando actualmente. PC Componentes, Amazon, la tienda original de Energy System, ¿vale? Como veis, cada una tiene 30 y eso, pero yo mejor me lo compraría de la tienda original o del Corte Inglés, porque en la tienda original tendréis garantía y mejor, vamos. Esto, el cable es de Amazon, el cable de audio que utilizo, sin wire, de 2 metros, ¿vale? Me lo compré de 2 metros, pero te lo puedes comprar de 1. 9 euros, ¿vale? El envío gratis y eso.
Y como veis, aquí quería buscar de qué está hecho el material de la punta, sí, la punta de esto, del puerto, pero bueno, y como veis tiene 17.714 valoraciones, lo cual es impresionante, impresionante. Y además te dice que te da un 10% de descuento en la segunda unidad, o sea, si hablas con alguien que lo quiera también o que esté buscando algo y te dice que se lo quiere comprar también, pues mira, 10% de descuento, te saldría por 9, ¿sabes? 9 por 10, 90 céntimos menos, sería en vez de 9 más 9, 18 euros, te saldría por 17,10. Bueno, y hasta aquí el vídeo. Muchas gracias por haberlo visto y ya está. Y dale like. Drink. 6 in the morning, I take you back to my crib.